Дала пурманца. Хастам бу хьуна. Массо а аьтто бу вай кхузахь кечам бан. Лаьа дронаш Ӏамадо, стрелковый герз ду, артиллери ю, вертолёт хӀара кхаъ цхьана Ӏамош ду кхаъ вай. Ӏамадо желание хилча шена, алхьамдулиллахӀ. Дала мукъ лахь, тахана вай Министерство обороны, вай кхел дендеш долу, меттахӀоттош долу нохчийн пачхьалкхан эскар, тӀаккха кхузахь санна тахана вай таронаш йолуш, тӀеман говзалла йовза, тӀаккха тӀеман герзаш довза, керла герзаш. Вай дерриш а оцу тӀаьхьарлерчу цхьана 50, 70 шо чохь и АК оцарна тӀе а даьхна, дерриге дуьнен тӀехь ун даржийна Ӏаш бара уьш, хӀинца тахана шуьгахь долу герзаш а уьш уггар керлачарах керла герзаш ду. ТӀаккха уьш Ӏамадар, уьш довзар, иштта тахана вай тӀаьхье кхиар. Вай Дала мукъ лахь, вай тӀом бан кечлуш дац вай, вешан мохк ларбан кечлуш ду вай. ИншаАллахӀ, Дала мукъ лахь. ТӀаккха вай тӀаман кийча хилча а, вай мохк ларлур бу, вай тӀаман кийча ца хилча а, вай вешан махках дойр ду. ХӀинццалц вайн ма хилла. Румсо, шу долчохь муха ю? Полигон. Вай тохар шу хилча, со тохар веанчохь дуй шу яха? Условия. Давай. Давай, условия. Порядок. Цель! Готовность. Цель! Линия, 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 линия. Цель! Муслим, алло, Рыжок. Ассаламу Ӏалайкум, салам-маршалла ду шуьга, Мухьаммад. Оцу веза хинна волчу АллахӀ Дала вай деш дерг, лелош дерг шен дуьхьа а дойла, бусалба нахана а, нохчийн къомана а пайде а дойла, везан Дела. Тахана вай кхузахь вовшахкхетар бахьана, коьртачу декъехь, иштта шуьга, шуьца шуьгахь долу хьал хаа, хьал довза, иштта хьадаьхкина дара кхуза, тӀаккха цул совнаха вай тахана Министерство обороны цӀарах кху юкъахь болчу вай вежаршна званешца иштта цхьацца билгалъян совгӀаташ дара. Уьш довза а довзуьйтуш, иза хӀума билгал а доккхуш, оцу ниятца арадевлла ду вай. ТӀаккха тахана вай долуш долу хьал, кху Украинехь долу хьал, вай ДегӀастан чохь долу хьал, дуьненан юкъахь долу хьал, и дерриге а массо а хӀуманна тӀехь цхьаьна доьзна ду, цхьаьна тасаделла а ду массо а хӀума, хӀунда аьлча кхузахь долу хьоле хьаьжжина дуьненан юкъара хьал хийцалуш ду, дуьненан юкъара хьал хийцадаларца Россехь долу хьал хийцалуш ду, тӀаккха Россехь долу хьал хийцаделча, вай ДегӀастан чуьра, Кавказера хьал хийцалур долуш ду, хийцалуш ду. Цунна вай кийча хила дезаш ду, муьлххачу хенахь, муьлххачу минотехь а, цигахь хуьлуш болчу хийцамашна а, карчамашна а, тӀаккха и вешан мохк паргӀат болу агӀо, Кавказ маьрша йолу агӀо, цу тӀехь вай къахьега дезаш ду, цу тӀехь и къахьега нийят долуш вай вовшахкхетта а ду. Дала мукъалахь тахана хӀокху вай нохчийн пачхьалкхан эскар хьалха а долуш, Кавказехь хуьлуш болчу карчамашна а, хийцамашна а цигахь талораш ца даржадайта, цигахь вай къоманна а, кхиболчу кавказхошна а зенаш, зуламаш ца дайта, цунна вай вовшахтухуш ницкъаш бу, оцу ницкъашца и бахьана долуш Дала цигара хӀума цхьа эрча а ца долийча, нахана а, бусалба нахана а зуламе а ца долийча, цигара хьал дикачу агӀорхьа хийцалур ду аьлла. Оцу тӀехь и хийцадалийта вай къахьоьгуш ду, и хийцалур ду аьлла, цунах тешна а ду-кх вай Дала мукъалахь. Дала тӀаьхье беркате йойла, везан Дела. Тахана уггар хьалхарчу декъехь, тахана шу кхузахь хилар, аша кхузахь хьоьгуш долу къа, цхьа а тайпана шеко а йоцуш, Ӏеламчу наха а, Ӏилма долчара а, цу тӀехь и вай тахана кхузахь дакъалаца бакъо хилар и билгалдаьккхина ду шуна. ТӀаккха вай пачхьалкхан цӀарах а, хӀокхеран пачхьалкхан урхаллашца а вай бина болу барт а, оцо вайна а кхузахь къахьега а, вай лелош долу хӀума Делан дуьхьа хилар, и вай нийят царна тӀечӀагӀдан а, и аьтту вай болуш бу шуна, хьаъа хӀуъу дийцахь, цундела вай политика агӀор дийцича, вай дин агӀор вай лелийча, тӀаккха тахана дуьненан юкъахь хийцалуш долчу хьолаца вай дийцича, массо а агӀорхьа вай бакъ ду шуна, вай бакъ агӀорхьа ду шуна, Дала мукъалахь. Дала тӀаьхье беркате йойла, везан Дела. ТӀаккха хӀинца хӀокху вай хӀокхара шайн бина болу сацамаш тӀехь, хӀокхара елла представленеш яра кхузахь болчу эпсархошна, эпсаршна, церан даржаша чин и лакхадаккха билгалдаьккхина. Иза хӀокху приказ вай дӀадовзуьйтур ду-кх шуна. ТӀаккха, Ӏабдул-Хьаким, ахьа хӀума олий хьо, хьо тахана хӀара гӀуллакх доладелчхьана дуьйна дӀа вайна юкъахь долчу гергарлонца, вайна юкъахь тасаделла долчу гергарлонца, и мича тасаделла ду, муха тасаделла ду. Кхузахь долу хьолаца доьзна ду, вай цӀахь долчу хьолаца доьзна ду, вай хьал, я гергарлонаш ца хиллехь, дойуш ца хиллехь, амма хӀокху хилла долчу хӀуманна, хӀокху хиламаша вовшах а тоьхна, тахана цхьа вежарий а хилла, хьадогӀуш ду шу. АллахӀ Дала Ӏалашдойла, Дала сий дойла, везан Дела. ТӀаккха вистхила хьайна. В первую очередь, кегийчу нахе эр ду-кх вай. Валлахьи, цхьа сагатделлий, я дан хӀума доцуш араваьлла йолуш цхьа а вац, тахана данный момент вайн оьшуш дерг вай пачхьалкх кхоллар ду. Массара а вай цхьа барт хилла дӀа а хӀоттийна, вай пачхьалкх кхолла тахана вай къа ца хьоьгахь, вайн меттана цхьаммо а ван вийна, я пачхьалкх кхоллар яц вайн. Тахана вай хилла болу аьттонаш вай хилла бац оха 30 шарахь вай пачхьалкх кхолла. ТӀаккха хӀинца хьабаьхкинарш дукхах берш шайга новкъа хьабаьхкина бу, алхьамдулиллахӀ, герзаш ду, учебкаш ю, я шорта кечам бан меттиг ю вай, Дала мукъалахь. Вай кечам бина, АллахӀ пурманца вай цӀа дерзор ду-кх вай массо а цхьа барт болуш, Дала мукъалахь. Вай къонахий долуш. Вай дайша дина долу вай массо а дуьхьал къахьоьгуш, иншаАллахӀ. Вай мах дай дойла-кх вай. Амин, амин, амин. Зумсо. Муслим. Дала тӀаьхье беркате йойла. Вистхила ши. Муслим. АллахӀ тӀаьхье беркате йойла-кх. АллахӀ Дала чӀагӀдойла вай, АллахӀа барт цхьаъ бойла-кх вай массеран. Амин, я АллахӀ, амин. Шу дойла, аса приказ зачитать дийр ду, Дала мукъалахь. بسم الله الرحمن الرحيم. Исполняющего обязанности Верховного Главнокомандующего Вооружёнными силами Чеченской Республики Ичкерии. В соответствии с положением о Государственном комитете деоккупации Чеченской Республики Ичкерии, руководствуясь статьями 79, 80, 81 Конституции Чеченской Республики Ичкерия, приказываю. Но за активное участие по защите интересов Чеченской Республики Ичкерии, а также формирование боевых подразделений Асадалу присвоить воинское звание майор. Дала тӀаьхье беркате йойла, АллахӀ Дала вай къомана, махкана Дала беркате йойла, кхоъ деза вай нах. بسم الله الرحمن الرحيم. Из приказ ду за номером 006. Присвоить воинское звание майор Ансар. Дала тӀаьхье беркате йойла, Дала пайда. Амин. АллахӀ Дала тӀаьхье беркате йойла, Дала къомана, махкана пайда йойла. Из приказ ду за номером 007. Присвоить воинское звание майор Бадруди. Дала тӀаьхье беркате йойла, Дала беркате йойла. АллахӀ Дала тӀаьхье беркате йойла, Дала бусалба нохчашна пайда йойла. Из приказа ду за номером 001 присвоить воинское звание капитан Джовхару. А, Джовхар вац. Иза вешан АллахӀ Дала тӀаьхье беркате йойла. Амин. Дала вай нохчийн къомана, пачхьалкхана Дала беркате дойла. Амин, амин, я АллахӀ. АллахӀ Дала тӀаьхье беркате йойла, Дала вовшах болу ларам, вайна юкъахь йолу уьйр, безам, гергарло Дала и чӀагӀдеш, вай арабаьхкинчу новкъахь чекхдовлар лойла вайн везан Дала. АллахӀ Дала Ӏалашдойла шу, Дала тӀаьхье беркате йойла, Дала сий дойла везан Дала. Тахана вай долуш долу де, хӀара истори ю шуна, хӀара истори язъеш дерш шу ду шуна. ТӀаккха хӀокху историяхь вешан мехкан а, вешан къоман а, вайнехан а, кавказхойн цхьа метта билгалъяккха, цу тӀехь вай къахьоьгуш ду, и вай дийр ду аьлла, цунах тешна а ду вай, Дала тӀаьхье беркате йойла массара а везан Дала. АллахӀ Дала диканца вовшах а товла.